Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жөргегімде таныстым мұң тіліммен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Я казах, горечь жизни вкусил я с пеленок, умирал и рождался я 1000 раз. Я смеялся, и свет возникал из потемок, плакал, слезы лились и у солнца из глаз. Мен қазақпын, ажалсыз анамын мен, құрсағыма сыйдырам даланы мен, пәк сәбимін бесікте уілдеген, дәуірлермен құрдаспын данамын мен. Я казах, я бессмертное сердце, в котором, как дитя, в материнской утробе родной, вся совсем необъятным, бескрайним простором, умещается степь и становится мной. Мен жігітпін, айқасқа сынға сықпын, жүрегі бар кеудемде шын ғашықтың, жанар таудай жойқынмын жұлқынғанда, шарықтасам қыран боп шыңға шықтым. Я джигит, испытавший немало на свете, дерзко взгляд устремляющий за облака, и ребенок, чей облик невидением светил, в колыбели, в которой склонились века. Мен қара көз сұлумын, сайтан қызбын, сайрай қалсам тілімнен бал тамғыздым, сүйер болсам өмірдей өле сүйдім, қас батырмен қайрасқам балтам жүзін. Я казах, чья душа чистый образ невесты, той покорной и тихой, чьи сладкие уста, что умела любить и с мужчиною вместе, если надо, могла наточить айбалта. Осындай боп білмеймін кімнен тудым, бәлки қайсақ, бәлки бір күннен тудым, деп шатыпты біреулер күннен тудым, жоқ, сірә мен қарақұл күңнен тудым. Я родился таким, но потомок кого я? Плоть Кайсаков, Ильгуна я отпрыск прямой. Может, я по рождению солнце живое? Нет, рабом был предчета неведомый мой. Руым көп, солардың аттарындай, мінезім бар, таулардың қатпарындай, ән жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар, бейнеттің таптарындай. Все, бедняк, добывал он своими руками. Мне оставил он песен премудрый завет. От него мой характер, как камень на камень, а морщины мои, то слезы его след. Қаза тапқан солдаттай ізгілімнен, қалаларда өтіпті түз белінен, қаңқалары табылып жатыр қазір, соғыстар мен жорықтар іздерінен. В жарких битвах в степи города погибали, так, как падают люди в священном бою. По крупицам потомки теперь откопали, их легендами степь, одаривших мою. О замандас соларға бір қараңыз, әр кірпіші, әр тасы бір қораңыз, өлгендерді тірілтіп, өмірлетіп, өшкендерді табатын бір ғана біз. Воскресили полынью поросшие годы, дорогие предания седой старины, позабытые войны, былые походы, все невзгоды и радости отчей страны. Мирасыма, мұрама аз ба сода, алынбайды алтындай қазбасауда, тереңім көп, тұңғиық тарихым кеп, жылдар көші том-томдап жазбаса да. Я казах, не богат золотою казною, золотыми хоромами не знаменит, но богат той таинственной глубиною, той великою тайной, что время хранит. Жазалмадым қайтейін, хат білмедім, білдім бірақ найза мен аттың белін, ат үстінде ұмыттым кедейлікті, ат үстінде өлсем мен шатпын дедім. Ни читать, ни писать не умел я до срока, знал веками лишь только седло да копье.
На коне по степи я скакал одиноко. Конь мой — все достояние, все счастье мое. Жетпеген жоқ ғылымға зеректігім, сезбеген де емеспін керектігін. Қала бердім жарыққа жол таба алмай, қараңғыға тас батып ерекпінім. Не бежал я от света напуганным зверем, не чужда была мудрость уму моему, но не ведал путей я к заветной той двери, что весь мир поделила на свет и на тьму. Кейін білдім жердің де шар екенін, өз өлшемі, өз шегі бар екенін. Көгөгіз деп көтеріп тұрған соны, ысырап боп жүріпті, бәрекелдім. Понял я, что земля — это шар, а когда-то думал, повод привычно зажав в кулаке, что она, как лепешка, ничуть не поката, возлежит себе просто на сером быке. Ұзақ ұйықтап, тұмса түз бесігінде, естімеппін Архимед есімінде, жерді үйіру қиялы бұлай тұрсын, жемісі де тимепті несібеме. Кто такой Архимед, было мне неизвестно. В предвкушение благом не зудело плечо. Не мечтал рычагом землю сдвинуть я с места, и плодов-то земных не отведал еще. Танытпады надандық Сократты, Гомерді де көп ғасыр тоқыратты. Көзім басыр болса да ойым көргіш, мен де ақынем, өзіңдей сол бір қарттың. И Сократ был сокрыт, и Гомер был неведом, мне хотя в диких дебрях заброшенных лет. От незнания слепой шел за ними я следом, и душою был зрячим, как всякий поэт. Келсеші ғой далама бұрын олар, Коперниктер, Джордано Бруналар. Қапы кетті қаншама ол қыздарым, бағы жанса солардың бірі болар. И Коперник, и Бруно пришли бы они раньше в степь родную к ее дочерям и сынам, и светлее она стала бы сразу и краше, и быстрее открылось бы многое нам. Арылмады басымнан замана түн, үйіп төгіп жазымыш жаманатын. Еуропадан 70 жыл соң оқыдым коммунистік манифест ғаламатын. Я казах, как трудны и черны были тропы, как обманчива даль, сколько мрака окрест. Я почти на столетие позже Европы прочитал упоительный комманифест. Соң оқыдым, талайдан бұрын ұқтым, түннен күнге күрт басып бұрылыппын. Бір бөлшегі болғаным қандай бақыт, Россиядай, Лениндей ұлылықтың. Может, позже прочел, но постиг раньше многих, я столетиями грезивший счастье добыть. Нет прекрасней судьбы, нет вернее дороги, нераздельно с Россией и Лениным быть. Ал бүгінше, бүгін мен азаматпын, жазалатын ғылымды қазалатын, жазалатын дүниелік дастандарды, жазалатын тарихқа қазағатын. А сейчас меня слышат народы и страны, видят гордость в чуть суженных солнцем глазах. Я могу создавать мировые дастаны, и вписал я в историю имя казах. Атымның да кеше ғой танылғаны, оған дейін не таңба таңылмады. Солар жайлы ойлансын ұрпағымыз, шолпан қызы, шапақты таң ұлдары. Да, лишь только вчера мир узнал мое имя, и к потомкам, которые хмыкнут старо, пусть летят через годы стихами моими все презренные клички, что жгли как тавро.